Murzinek Bambo. W Afryce miyszkoł Bambo Murzinek. Blank czorny, mały, lukaty synek. Czorno mioł matka, ôjca czornego, ujka i ciotka, dziadka i kożdego. Mioł piykno chałupa. By jōm zbudować, trza mieć patyki, deski i trowa. Bo przeca lepszyj chałupy niy trzeba, jak sie rok cały hyc leje z nieba. Bez toż to take sōm Afrikōny i mało kery je ôbleczōny. Bez toż fest dużo sie uszporujōm, bo czopek, mantli nic niy kupujōm. Bambo Murzinek to mōndry synek i niy mŏ w szkole samych jedynek, bo sie mōndrości wkłodo do głowy w swojij afrikańskij szkole ze trowy. W szkole tyj niy ma ławek, tablicy i gimnastycznyj sali, coby poćwiczyć. Tam wszyjske afrikōńske szkolŏrze majōm sie ôd nŏs troszeczka gorzij, bo brak im heftōw, taszy z ksiōnżkami, bez toż po piosku piszōm palcami. Lecz skuli tego tyż fajnie majōm, bo im nic do dōm niy zadŏwajōm. Jak już Murzinki w szkole gōd majōm, to przerwa robiōm i sie śniŏdajōm. A niy majōm tasz ze sznitami, ani sklepiku ze kołoczkami. Głodny Murzinek se w las zaleci, by sie na drzewie fest pomaszkecić. Może sie urwać figi, daktyle lub po banany na drzewo wyleź. A jak go suszy, to zamiast koli na fest sie wielko palma wgramoli, kaj sie napije bardzo zdrowego mlyczka z ôrzecha kokosowego. My tu na Ślōnsku, czy tam daleko, za siōdmōm górōm, za siōdmōm rzekōm, miyszkajōm ludzie, kożdy w swym dōmu i to niy wadzi przeca nikōmu, że jedyn je kołocz, a inny daktyle. Porozmyślej ô tym, choćby przez chwilã.